lamang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawa. Bagatugan, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa yung programa. Boses ang kapalibutan ko niyo pong Aldaw na Ininin Saturday. Ultima dia sa bulan po kan Enero 2026. Sana po ay okay ka mo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Dr. Swain Balidoy, Dapat kitang ang daughter po ni Engineer Ed Balidoy. Happy birthday, Doc Swain. More life, prosperity, and happiness. tuyang banwa, Sino man sa iba pang nag-birthday sa kanyan, happy birthday po. gabos Lado technical, kasama niya to si Ronald Baldo. Mantang siyempre, karapauron, magatugang parte niya to partner ta sa programa si Father Mamoy Borromeo. gibutan sa tungsungon. And in-invite na magatugang via Zoom ang sa tuya po ng mga kapartners pag-abot po sa advokasya para po sa environment, asin po sa pagtatanom, Kaibuhan, agrikultura, paggurulayan tamanong po sa food sustainability. kaginawahan, Kunyan pong Aldaw, si Sir Marlon Longabella at saka si Sir Edwin Ribangcos. Ha? Si Sir Marlon Longabella, siya po yung namamahala kasi nagpundar kan Lakay Kalikasan School of Agriculture diyan po sa Daraga. Siring man si Sir Edwin Ribangcos, siya po ang OIC Menro kang Daraga, pero siya po sarong agriculturist. Kaya dakulang bagay po na makatalamitam natin sila sa impapuwid ngayon pong umaga. Talatong tamarang kung maglaog po sa Zoom si Padre Momoy at garo may busy pa si Pai. Bueno, nandyan na ba si Sir Edwin? kung kita nagmamahal, Nandyan na Sir Edwin. Good morning po tabi. palibot, Morning, Sir Mar. Hey, good morning. Paris kitang nakasalamin ha. Yun na ini. Ayan. Pagkatapos medyo parang hiyang ka sa trabaho mo ngayon. Mataba ka baga? Ayan. Good morning po tabi, Sir Edwin. Salamat po sa pagpa-unlock sa samuya po na invitation sa imo sa programa ko niyan po pag-aldaw. Good morning po sa mga taga DCGB, as in sa mga satuyang Parantabay.
Apa. Kita po, yaw naman ngunyan dili sa satuyang pag-andurog, kung kita po nangay po na makatabang kay teknikal na kaaraman, as in, tanganing mapadagos tayo ning mapakarayan sa tuyang kapalibutan. Mhm. Ini ngunyan sa tuyang pag-ururunan ang food security, napaka-importante talaga dapat. Yeah. Important dapat gibuo. Apa, food security and food sustainability. Gurano Yes. ka-importante ang mga ini. Apa, ano yan? Ano yan? Ma-join ba sa tuya si Sir Marlon? Na-inform ko Sir Mar, dahil ko lang check kung naka-online si Sir Marlon. Ayan, ano lang na lang tabi, naal kong maglaog si Sir Marlon Longabella. Yung tatay ni Attorney Christine. Okay. Ano yan? To start tabi, Sir Edwin, ano itong food security and food sustainability? Anong pwede nang natong ihiras na, sabi nga ni kaya ni, anong definition kaya ni para po sa mga kababayan ta? So, ang food security, Sir Mar, sa context kang United Nations, sabi nila, Mhm. all people have physical, social, and economic access to sufficient, safe, nutritious food that meet their dietary needs and food reference for an active and healthy life. Ayun. So kung sabihin ka yan, pag sinabi ng food security, dapat so tao may access dyan sa Yeah. indang pangangaipong mga pagkakan para po maging masagana ang buhay. Masiganang buhay, makatrabaho, Mhm. and then sa indang daily life, masustain Aha. economically, and sa indang mga gibo, Mhm. masustain so physical na needs para sa pagkaon. So iyon po ang pagko-context kan sa tuyang pig-apod na food security. Igwa ining pinaka-apat na pillars na pigsasabi sinda, ngaya availability. Availability. Kung Food sabihin, availability. yaon, no? Yaon. Yaon, Mhm. available. So gusto sabihin at reach, no? Maabot lang. Opo. Food access. Yun. So Aha. makukuha. Yeah. And then so food utilization, Mhm. and then naman so pigsasabi ni ang food stability. Food stability. Yan. Kung sabihin, Hindi nga apat na ini napaka-importante ta nganing masustain ta, masabi ta na so community igwa talaga food secure na ayun. bigsa. Sa presenteng status ta sa sitwasyon tango yung tabi si Redwin, can we say na may food security kita digdi sa tuyang lokalidad? Kung pag-uuronan ta sa context, Sir Mars, kan mga pangangaipo, kay sabihon ta na ngayang in generalize the whole community, kay riyan so sabi nila nasa laylayan, and then so mga nasa elite. Opo. Pag dinayagram ta, Sir Mar, igwang lapses, may mga bagay na nakakaon nga ni sa tao, Aha. nabusog, pero pag iniling mo sa pagsasabi tang utilization, Mhm. yung sustansya, Aha. no? Tanganing napaka-importante ito. So iba nadideprive. Mhm. Mhm. Base sa tuyang pag-aaral, base sa mga research and then sa food and nutrition research, Mhm. bako lang carbohydrates or bako lang maluto o rice Oo. ang dapat. Mhm. So kay po ang igwa kang protein, igwa ba kitang pig-apon na go, grow, glow. Aha. Opo. So sa vegetable and fruits lang, Sir Mar, base sa pag-aaral, Mhm. dapat ang sarong individual maka-access, makakaon, Mhm. at least ababa ng 200 grams per day. Oho, yan para diyan sa kunyan. Sa prutas. Sa prutas, example na lang, batag, Mhm. ang batag baga napaka-importante, 200 grams. Sabi yun, tanang nga, ang sarong kilo, gurano na ngunya ng batag, Mhm. 75. Opo. Nadideprive ang iba na usually, Mhm. dahil man maka-access. Yan, kumbaga dahil they kaya. Kumbaga, Dahil kaya. halangkaw ang presyo. Anong kawang presyo? Halangkaw ang presyo. So baka, bakusin the daily needs, dahil nila na access ito and on a daily basis. Mhm. Okay. Malamang, weekly lang nakakaon siguro kimatag. Yes. Takay kaya. Ano ang nailing po nindo as agriculturist na pagkukulang nga may uminabot kita sa lapses na yan? Sir Mark, kita baga
dahil ita natatawanan ng focus. Mhm. Okay. Yan nga ni ang program mo niya kang Department of Agriculture, ida-download na ibababa Aha. so extension work. Okay. Dapat govern na kang national program, dapat so national extension service Mhm. diretso na sa farmers. Dahil na po araw kan dati na nagsasabi baga devolve function Aha. na di-deprive sa mga munisipyo na arababa ang Yan, income. sa Dahil radita na. nakakakuha kay mga license na agriculturist na talagang matutok Mhm. sa pag-ayuda technical sa satuyang mga parauma. Opo. Ang aning makaabot duman sa production. Mhm. So igwa nga ni akong mga barkada kan dati dahil nakaka-attend kay mga seminar ta Mhm. wara traffic Yes, oho. pen. Kumbaga parang gar sa ibang mga lokal na gobyerno, garong bako nila prioridad sa agrikultura. Yes, Mhm. precisely ta minsan nailing ninda baga ang agriculture sabiyon ta na bako man ini project based, Oho. service based talaga ang technical. Yes, yes. So siguro nga ni kung hilingon ta ang mga barangay tamanda man sa enda na magkaigwa ki 10% kang sa endang BDF, Barangay Development Fund, para yan sa agriculture. So siguro ngat panahon na ini ilingon ta talaga tabi Sir Mark. Mhm. Kung pag-uro lang ta sa context kang food security, ako pigsa-suggest ko, magkaigwa na siguro kay local food council, Mhm. tanganing bilugon ta, interagency na tutukan ining local food. Yes. Kasi ang Ay. ang nangyayari kay sa tuya, garo yung pag-address ta kan food security parang sa individual, adi. Yes. Ang so, sa pamilya dapat igwa kang Pamilya. pagkakan. Pero itong the whole community may problema. may problema sa rice kulang, lang right? Sir Mark, dakulao ng ang dakulao ng backlog ta sa rice. Mala sige tang import. Oo, ayan. Yan pa siguro ang saro pa na naging kunya na dapat baguhon magkaguning paradigm shift na pag nadipisilan, bako importasyon ang solusyon. Yes. Kundi dagdagan ang produksyon. Dagdagan ng produksyon. Tako sa paglibot-libot taman Sir Mark, kadakot ba kanting daga? Iyo po, oo. Ang hapot natataday na nagtatanong sa tuyang mga parauma. Yes, precisely. Yan. Yan ang siguro na ilong tayo mayon ta sa in kita nagkaigwaning pagpundo asin pagkawaran ng interes ka mga paraoma na magpadako sa indang gibo. Yes. Ako, sa paglibot-libot ko, tako, bagang ngunyan Sir Mar, nasa sa main row kita, nasa environment. Pero naglilibot-libot manggiraray kita, Mhm. nag-uri istorya sa mga satuyang mga farmers. Igwa akong mga dating mga farmers, Mhm. nangunyan, abo na magtanom ki rice. Abo na. Abo na nga ni magtanom ki corn. Oho. Dahil, not, magastos. Oho. Pag igwa ka ng harvest, Mhm. ababa ang presyo. Kaya panailing ko duman sa Baaw, sa mga paratanom kay Paroy, nag-shift na sa apay. Nag-shift na sa taro yan sa leaves. Makamundo. Nag-shift na sa taro because may market and then readily, maski oral daw, pwede ka mag-ani. Yes, economically talagang feasible pag Mhm. iniling mo. So ini dapat tutukan ini gibuan siguro ini kay magkaninigong polisiya. Mhm. Lalong-lalo na ngunyan Sir Mar, nahiling tanan naman, nag-boom ang ekonomiya na tuya sa palibot. Mhm. Ang nadadanya na naman sa mga rice field, Yes, yung i-convert. i-convert sa ano yan, ibang pagkakagamitan. Maray nga ni, na-reparo yan kang Department of Agriculture Secretary ni Secretary Francisco Tio Laurel, may moratorium na ipinautob para sa gabos na aplikasyon sa konversyon. Yes. Hanggang June daa. Pero sana mga That pirang time- taon ko ta ari. Mga pirang taon ko ta para ano yan, mabawasan itong pang-abuso sa land conversion kasi may demarcation yan kung nga ta pwede mong i-convert, di ba? Pag unproductive na, ni nagkapirang taon, pwede. Pero kung Yes. productive pa, tapos inugakan ka lang, pinabakal mo pa o kaya i-convert mo sa iba, garo ako, tama. Lalo na siguro Sir Mar, tutukan ining mga awarded area, lalong-lalo na sa mga car plant na talagang itinausaenda for agriculture, Ah, rice field, irrigated, siguro bantayan iyang kang Department of Agriculture na dahil yeah. And may mga nakauron man ako mga barkada kitang mga landlord na narabasan ka itong
kay itong agrarian reform, Aha. kanya na mundo sinda, tas daga na na-award sa farmer, Mhm. pinabarakal na, Aha. yun buka na ki-establishmento. Iyan. Iyan ang saro siguro na dapat hilingon kay Maraykan mga nasa local government units. Yes. Especially an implementation as in pagpasarkan comprehensive land use plan. Yeah. Yung CLUP. Tadyan mo mailing na, dahil mo pwedeng i-rolinate. This is, this is earmark para sa agrikultura. Dahil mo ining basta pwedeng hiroon na gibon mong industrial outright. Yes. Takon dahil tayo ni Sir Bantayan, dahil ni siguro ilaog sa sarong polisiya, nagdidiit na an area, naglalala pa ang climate change na tinatamaan ng low productivity. Iyan. Pag-araw ka nangyari, talagang yung food sustainability, dipisilon tang maabot. Yan, Diba? precisely, Sir Ma. Kasi pag sinabi mong kasing digdi sa food sustainability, iyo ma-produce ka, pero at the same time, dahil mo dapat ganyaran ng environment. Yan, oo. Balanse dapat. Dapat balanse. Pero sa senaryo tango niyan, dahil naman mapupugulan, nagkakaigwa talaga kay climate change, may mga erratic observation na sa climate na dahil mapugulan, tamaan ang low production talaga. Sir Yes. Mar. Halimbawa, dahil tama na inaasahan, naglaog sa bagyo, ang crops tatamaan iyan. Opo. So kung continuous na ang climate change, minababa ang production, nagditiit pa so farmland, Yan. talagang masu-shortage kita. Iyo. Oo. Yan ang ano. Although, ikaw kita ng mga alternatibo ko ta, na pwede ngayon sa urban gardening, pwede ngayon kita sa iba-ibang klase ng pagtatanom, kundi, dahil man yan na i-embrace pa kang gabos. Yes. So, siguro dapat tama itong pigsabitan na magkaigwa ki pag-adar, magbuito ki local food council, so interagency ini kang kabus, Opo. magpururunan sa talaga ang direksyon ta gusto talagang magkaigwa ki food security o food importation kasi kahiling mahiling ko diyan Sir Mar, and then siguro kung magpasyar kita diyan sa merkado, kabus na talaga imported, magpuon sa prutas, sa vegetable. Nawara sa mga local producers. Yung native, natin, yung kumbaga, yung pagsasabi niya to na dapat yung konsumuon ta, yung local sana, nawara. So, bako yan Nasalidahan average. Dahil kita dyan makakasabi kayo ng pagsasabi tang accessibility kung pirmi kitang nasa importation. Yes, so sa parte po ni Tabi Sir Edwin, as Menro and then as agriculturist, as in sa mga katuwang ta dyan sa Daraga, as in sa ibang areas na nalilibot po nindo, nailing ta ka, nakabot ka sa mga nito para sa farming naman. Di ba? Di, ano ang sa indo po na lakdang mo niyan para, maski pa utay-utay, makaabanti kita, despite of the factors na nakaka-apekto para ma-attain ta ang food security and food sustainability. Digdi sa muya, pirmi kami nag-uro ni Mayor, ang focus talaga, bako lang ining sa tuyang ma-develop talaga ang sentro kang ekonomiya sa Daraga. Kaya si Mayor, nahiling ta pirming yaon sa mga bulod. Actually, kang nagtataranom sa tuyang mga taga-misin na naapektuhan kang Vulcan mayon o yan dyan siging taranom pati pag-land preparation yaon si Mayor. Ang pagtubod talaga ni Mayor man ayudahan ang satuyang food establishment yun na food accessibility and food security. Magayunon nga na ang programa ta ang participation kang mga farmers ta mga community na yaon ang night market. So although sabi ta nga ni mostly kang produkto ta dyan na naglalaog, bako man totally yaon sa vicinity kang production kang Daraga. But then yung accessibility tapos availability yaon may pagkaon. So si Mayor ang samuyang pag-uron-uron tutukan man ining agrikultura na ibaga ang backbone kan sa tuyang ekonomiya. Opo. Although ako po na-assign sa Menro pero sabi niya magtaga incorporate kita kay mga programa para sa agriculture, pagkakat, and sa activity kan sa tuyang mga parao. Matayo man talaga ang sa tuyang enot na dedikadong trabaho sa munisipyo. Opo. Aram ko na igwa ka ng expertise pag-abot po sa Paroy, tabi, Sir Edwin. Anong nailing po nindo na pwedeng gibuhon dyan sa Daraga? Because aside ka ito na nabanggit mo na may mga land conversion ang nangyayari,
ano pa po ang pwede tang ilapat para mas mapakusog tayo na rice production dyan po sa indong lugar? Diretso Sir Mar ang pag-identify kan munisipyo kang mga lugar na pwedeng i-solarize irrigation. Actually, dakulo na kita ding irrigation facilities. Opo. So iba pa na pwedeng i-solarize irrigation, pagpo-propose ni Mayor, pipapahanap. Tanganing ito mga rice field, ang production talaga Sir Mar kang rice, ining tag-init. So kung wala man tubig, kulang man ang production, kaya pigpapa-identify ni Mayor Gabos na mabugtakan ki irrigation facilities ining solar irrigation kang NEA. Tanganing ang pagkaon sa bagas makasustain ang munisipyo, although day kaya kang hectarage i-sustain sa diyot man sa nabago po ang area kang rice field sa daraga, but then dapat sugabos na pwedeng matanumang kiparoy Tanaman. ning paroy matabangan matawan na ning ano. Ayun. Ako man sa Menro padaagos man ginarayan sa tuyang pagibo ki organic fertilizer, composting, tanganing itauta sa mga parauma. Ayun, opo. Okay, so ano pa po nahiling po nindo na dapat na gibuhon para ma-achieve ta ining food security and food sustainability? So sa urban gardening, diretso man po yan na programa ni Mayor, magtanom, basta sana magtanom, tanganing may produkto. Kung igwa ng produkto, sabi ni Mayor, kung kaipuan ibaba ang produkto, ayudahan ta ki transportation, waon, tarahon sa merkado. Sabi nga ni Mayor, kung pwedeng, kung anong mga balingoy dyan na gustong ibaraba kan mga parauma, mag-coordinate sana sa mo, pwede may ayudahan transportation, magastos baga Sir Mar ang transportation man ka mga produkto, Iyo po. pwede tasin nagtabangan, darahon dyan sa sentro sa Saod, Opo. makaminos. Yan, tayo yun ang kunya na, yun ang sarupan na dilema ka mga farmers ta, itong marketing Marketing. na minsan napapasubo sila duman sa third party, di ba? Yes. Na bibarat man kimaray. So with this intervention kan local government na directly makuha sa produkto and then around dyan sa merkado, tawan silang lugar dyan para mag-senda direktamente, ay di kulang kita yan. Yes po. Open po ang night market puro aldaw pagka Domingo lang ang wala kita ki night market. Aba. So si tayo Sir, mga paraumata na igwang produkto darahon lang sa night market, ngunyan takol na po ang nagsasaod, takol na nagbabarakan dyan sa tuyang night market. Natutuod na po sinda. Ayan. Saro sa nagiging ano yan, paro hagyat man o kaya challenge, ini po na kakulangan niya ng abono. I think dyan sa indo pong lugar, garo igwana kamong mga pinagigibo na lakdang, bago pa man ining sa tuyang pag-ulan-uron niya na natakatabang na para makapag-produce ng lokal na fertilizer na mas matindi ang sabi nga ni kan mga ingrediente para mabuhay talaga ang tinanom. Kumusta na po tabi ni? Diretso, sige po Sir Mar, ang pag-produce tamang giraray kay itong mga organic fertilizer, itong pagpapakumpusta. Sa ngunya na taon, nagkaigwa na kita kay budget, makabakal kami kay itong mga molasses, ipipermenta na po sa mga reject na mga gulay, and then sa mga hasang dyan sa merkado, Opo. i-convert na pong fish amino, tanganing ipanauta sa mga farmers. Ayun, kulang bagay yan, adi. Dakulang bagay, magayon talaga ako sabi ko sa inda, ining mga pag-produce ng mga concoction, ining mga fermentation, dakulang bagay, magayon talaga ining gamiton. Opo. Sa mga pirang taon tanang advokasya tabi Sir Edwin, may nari paro magitang nag-increase man lamang so interest kan iba na magtanom talaga. Ay dakul na Sir Mar, mala diyan sa compost lang, alos oral daw may nagkukuha. Ay, very good ano. Alos oral daw may nag-aagat. So kaya sabi nga ni Mayor, libre sa nangunang nga Edwin ni panao mo yan, tanganing minus-minus man sa tuyo mga parauma. Sabi nga ni Mayor, kung iatod mo nga kaya mong iatod, iatod mo sa mga parauma. Arang ko na talagang bringing the government closer to the people. Yes. Direktong pag-servita, total, igwa man ba kitang sakayan, igwa man kitang service. Daraw ta sa farmer, basta so gusto magagat, tawanan ta at Ayun their ba? doorstep.
Opo. Sir Edwin, ma-post lang po kita for some reminders a day. Babalikan mi po ikataw-taod lamang makalis sa nagkapira pong mensahe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras mga tugang, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipagkapadagos kan administrasyon ang mga napuna ng reforma sa edukasyon asin pakusugon pa ang mga programang mapamaray sa kalidad kan pag-aaral kan mga Pilipinong estudyante sa ceremonial submission kan final report kan Second Congressional Commission on Education asin turnover kan National Education and Workforce Development Plan o NAP Plan 2026 to 2035 tinawan nindong kan Presidente ang pagtutok sa sektor kan edukasyon kasabay sa mga naipautob na kang gobyerno ang pagpakarahay kan basic education curriculum para maging mas simple, learner-centered as in skill-focused. Pagbugtak nin mas dakol na teaching as in non-teaching positions para mas makapag-focus ang mga paratukdo sa pagtukdo kasabay kang pagpautob kan expanded career progression system. Alas 10 na bareta from Newsbase, like ang sa mo yung DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan,
kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Alright mga tuwang, balik po kita sa programa Boses ng Kapalibutan, ngunyan pong aldaw na inig. Yan, tama po yan. Ay, kung gustang magarami na palibot, dapat kitang makilabot. Balikan ta po si Sir Edwin Ribancos. So, yan po ang guest ko niyan po, ang OIC Manrock, ang daraga. At the same time, sabi nga natin, guaranteed and registered agriculturist. Sir Edwin, saro baga sa ano, anailing ta na ang mga daga tangon ng mga panggang na, no? And saro sa importanting factor para masustain ta ang food security, may food sustainability. Hindi po ini na dapat yung daga maging healthy. Okay, saro talaga Sir Mar, napaka-importante sa agricultural production ang satuyang soil. So, ang saro sa pinaka dapat na gibuon kan sa tuyang mga farmers, ibalik ang organic matter sa daga. Dahil lang mag-rely naman sa pinabakaltang mga synthetic fertilizer. Maski po dakol na synthetic fertilizer, kung kulang ang organic matter, ang performance, ang absorption, ang iba pang mga dapat na yaon sa daga na mapakaktabang sa production, piktado talaga Sir Mar. So, dekada na kulang talaga ang pag-incorporate, pagbalik. So, ining mga diameter dahil na pagsuluon, mga manure, animal manure, particularly ining sa poultry and sa ruminants, pabulokon iyan, then ibalik sa tuyang mga crop area. Ayun. Yan ang yun talaga yan ang dapat. Kaya nga ni kung matanong ka pala, dapat first thing na dapat mong ibon, ipa-examine mo kung ang daga mo, anong klase. Yes, importante. Oo. Ano yan? Anong nga po yan? Acidity, Soil. Acidity and alkalinity. Taping nga ning mahiling kang technician kung ano i-recommend na intervention sa soil. Yan, i-test mo na ang soil. Tangani na kung magtanong ka man, anong ingredient o anong abono o anong sustansya dapat na ibugtak mo dyan, tabaka kung iguana, madubli ka pa. Yes, lalo na kung dahil mo aram, nagiging toxic ito, so ikinaag mo lugo. Yan, iyo pa yan, ang saro. Okay, so, ano yan tabi, Sir Edwin, nai-relate na sa mga kababayan ta dyan? Mga farmers? Actually, igwa kita kayan sa mga technician, mandato po yan sa bawat munisipyo sa agriculture sector na i-check at least once a year or either after 2 years or 3 croppings, mapa-analyze ang soil. Ano daw na estratehiya ang pwede tang gibuhon ta? Ang paghiling bangon niyan kan ibang farmers, mapagalo niya mag-produce ki organic fertilizer. Difícil nga mag-shift nga duman nga sa organic na fertilizer na pigtatara mo papamar. Mapagalon nga ya. Actually talaga, Sir Mar, kung sususugon ta ang farmers, economically, kukwintahon, dahil man po talaga, kung ipapabakal mo nga ang organic fertilizer sa ngunyan, ang presyo, 350 per bag, ang cost ka, Sir Mar, baka break-even sana sa farmer. So, wala man talaga nagluluwas ngunyan sa merkado na commercially talaga na organic fertilizer. Dahil nga ababa ang presyo, tapos kulang ang nagpo-produce. Ako nahiling ko man sa kuya diyan sa tuyang Central Emarit ang paggibuki fertilizer kung kukintaon tan output. Magsanap ako break even ang munisipyo. Kaya lang kung in the long run, pag kinuwinta mo man siya, Sir Mar, kasi ang organic fertilizer, pag kinaag mo, bako lang susustansya na yaon sa laog ang sako, ngunyan. Yan, Nagmumultiply, nagre-regenerate. Nagdadakol siya, no? Nagdadakol. Kung baga, mas madali na maibalik mo sustansya kang daga kapag ginamit mo organic. Yes, so structure kang soil, per se, napapakaray. Kung dahil man iyan magkagawa ng positibong resulta ngunyan, sa mga masunod na taon, igwa.
probably magayon sa mga mas. So, dapat pala Iyo yan ang dahil nailing kang sa tuyang mga farmers ta kung minsan pag iniling mo kaya duman sa sako sa komposisyon ang mga nitrogen kang 5% lang yata. 5%. Ababa nun kumpara naman sa urea na 4600. Ayan. Diyan sa inyong pig produce diyan sa diyan sa MRF. I think mas maray na kalidad yan na sa indong abonong piko-produce sabi dyan, Sir Edwin. Kumusta ang Actually, composition nag-submit kita kan sa tuyang sample sa Bureau of Soil and Water Management tas hinda ang regulatory authority. Pasado kita sa gabus na parameters. Kanya nga lang mayroon ababa talaga ang nitrogen content. Paano tama papalangkaw yan? Yun na to, ang advice ninda mag-incorporate kay mga manure. Mag-incorporate kay mga manure. Yan, chicken dung, Cow cow's manure, Carabao. Pwera yan sa kunyan. Pwera yan sa ayam ha. Hindi pwede yan. Pera po ang mga pets. Bawal. Hindi pwede yun. Bawal yun. Hindi rin pwede yung human manure. Human manure dahil din pwede. Hindi pwede. Ayun. So, iyo yan. Lalo na Sir Mar, lalo na sa mga farm area na ang gamit traktura. So, takong Carabao baga kan mga panahon, ang Carabao pag nagtatrabaho, nag-urinate, yes. nag-ano diyan sa Raugang farm. Kung nakakadagdag sinda. Kung lalo na ngunyan kung wala ka ng traktura na bagang pigagamit, so dapat talaga mag-incorporate kay mga animal manure. Ang kapartner talaga kan farm ining mga ruminant. So yun do pigsabit ang dapat balanse manggirare. Although pigsasabi kan iba na sarong nga sa nag-contribute kan kan climate yung pag-init kang kinaaban sa farm yung mga pig produce kang mga ruminants Pero at the same time nakakapagpainit man yan pero nakakadugang yan para maging masustansya sa daga. Yes, dakulang parte, dakulang trabaho kan actually billions of microorganism na nagdigibo kay sa diring abono o fertilizer diyan sa laog kang soil. Sa paagi kay ni mga manure na ini. Opo, sa assessment nito tabi si Redwin, pirang porsyento na ang nagagamit ki organic dili po sa to yung mga parauma. Kung sa rice, Sir Mar, sad to say, siguro mga 10% lang. 10%. Although ang sabi kan Fertilizer Development Authority na di man nga outlet na ma-shift ka mo dyan, taba ka nga maapektan sa production, kundi i-infuse na luway-luway, dit mong pigi-ease out. So, itong mga synthetic. Yes. Inot pa kasi Sir Mar, ang requirements baga kang organic fertilizer sa sarong hektarya, ababa na dyan ng 10 bags. Opo. Kung mo yan isa sa buwag ninda, liberos, kumpara kayo itong 2 sakong urea. So, sa pag-apply pa lang, medyo naisitant na sinda dahil liberos. So, nutrient na yaon, dahil makasustain mo yan, kaya, dahil nagre-resort sinda talaga itong mga synthetic na fertilizer. Iyo sa paro yan. Sa paroy. Pagabot sa mga gugulayon. Sa mga gulayon, aram na kan mga farmers na ining organic fertilizer talaga magayon para sa mga gulalo na ining mga leafy vegetables. Ganda ko sa tuya nag-aagad-gaan ang mga parauma. Opo. Now, sa present program bagatabi si Redwin para maka-access ka kag mga tabang ng gobyerno, yung mga farmers need to organize. Ano po ni? Tamang strategy ni? O garo medyo may problema? Actually, iyo ang dapat Sir Mar ngunyan. Ako nga na ining mga yaon digdi sa misik ang mga nakaaging bako pa kita minro inorganize ta yan. In-enroll ta sinda sa national sa NCPRS sa coconut industry. So magayon so resulta taka nagkaigwang programa sa PCA naghahanap ki sarong lugar na dakol na farmer na registered, sinda sa naso pinakadakol. Kung na-awardan sinda kay project na magpatubo kay mga sidling. Tayan ko niyan, yung ngayon ang programa kan PCA. Yes, kung itayan na organize, wala sigurong project na maabot sa inda. Ayun, so kaya nagpasalamat maray sa grupo, ngunyan, sabi ko nga ni sa inda, mag-cooperative na kamo. Amo po ang direksyon kang gobyerno ngunyan ang pagtabang bako na individualize group grupo ang aning maka-access kan mga tabang kang gobyerno lalong-lalo na yung mga PRDP funded project
dapat cooperativism ang naka-organize into a cooperative. Yes po. Sir Edwin, baka po may dagdag ka na gustong ipaabot sa mga ka-farmers not only in Daraga siguro, kundi sa bilog ng inaabot sa broadcast, kung paano tang mapakusog ining food security and food sustainability tabi. Okay, tanganin po ma-encourage Sir Mar na magtanong pirmi ang sa tuyang mga parauma enot na advice ko sa inda magpa-register sa RSBSA. Yan. Ito dapat po kamo kung kita farmers, kung ika farmers dapat sa sektor kang agriculture nakalaog kamo. Yan. Registry RSBSA, ano? Registry System for Basic Sector in Agriculture. Yeah, sector agriculture, yun, okay? Tasaro yan na requirements sa nganing malibre kamo sa pag-insurance coverage. Ayun, Na importante yung po ini, tanganing kamo man kung may minaaging damages, infestation, calamity, makakakuha ki insurance coverage na libre dahil kang bayad sa sarong hektarya kung totally damaged, may puhunan ka na naman na 25,000. Dahil ka man napig-uulog na premium, di ba? Wala. Libre yan sa Philippine Crop Insurance Corporation. Yes, Sir Mar. PCIC. May alaga kang manok, may alaga kang kambing, baka, karabaw, baboy. Insured iyan. Iyan. In kaso may umaging force majeure. Di ba? Force majeure. Araw kayo nagtugang ngayon sa bulkan. Kung registered ka and then naka-insured sa produkto mong tinanom, may makukuha kang ayuda sa gobyerno. Ayun. Basta registrado dapat. Registrado and then naka-insured sa imong activity. Yes pa. Okay. So importante yung po ini Sir Marta, iyo ini ang paagi man kang gobyerno na legally maayudahan sinda. Yes. Ta kung naay ka registrado, jawa na damage si crops, ay ka nakapa-insured, jawa gaw ng pulok-pulok mo dyan sa munisipyo, balik-balik, dahil ka po maayudahan. Ayun. Ikaw man susunod na palisiya sa tuyang gobyerno. Yan, piece of advice po tabi yan sa mga farmers and would-be farmers, di ba? Libre man sana po yan na form, magdyan lang sa mga opisina, may technician dyan na naka-assign, and then, wala ka man gigibuhon, siyempre, mahagad kang certification sa kapitan, and then, so sa imong lote, i-exhibit mo lang. Ayun, opo. Makulibat ko palang tabi si Redwin, may programa sa lokal na gobyerno kan Daraga para ma-maximize ang pagtanom sa mga bakanting lote dyan sa Daraga? Actually, saro yan na pigtaon ni Mayor na idea assignment sa Muya na tarabangan tada. Sabi ko, sir, kay puwan tadi din yung mga machineries man na traktura, mapagal kung manual lang. Sabi ni Mayor, ma-request nga kita kay mga traktor, nangani so gusto magtanom, munisipyo na ang mag-land prep. Matanom na lang sinda. Ito turn over ta ang daga, totally land prep na, ready for planting. Aboy, yun yan ang plano ni Mayor. Matindi man si Brad Bick. Agriculturist man. Talagang, love niya man ang agriculture. Napainom tuba, Sir Mar. Problema sa supply ta sa tuba na wala. Baka pagbalik, nga naman tag-init naman, Sir Mar. Ayan, okay. Iyon po tabi, Sir Edwin. Salamatan po maray tabi. Baka may dagdag ka tabing information, especially dyan sa pigaputan mong mga opisina sa Menro, para sa mga taga-Daraga. In connection kayan po na padagos tang pagmaliugot na mamantinir na malinig ang kapalibutan ta, asin maturuan sa mga kababayan ta na magsegregar ginin basura para po mabawasan ang mga pigdadarata duman sa MRF. I mean sa Iwabeso, di ba? Diyan sa sanitary landfill. Go ahead po. So kami po sa Menro office nagngapudan na i-intensify i-institutionalize ta po ang segregation at source. Kami man po, kung anong obligation may na kolektahon niya na basura, kukuhaon ta po, tanganing properly ma-dispose, madara kung saan sa pasiring. Ito man po na mga recyclable na aram tama na dahil na, halimbawa, neglected, sir ma, pig-upload mo yan na neglected. Kung minsan, pasa na ba nga subuti kang gin, so pinakabunga nga kayo, dahil naman kinukuha kang mga ngalakal sa recycle. Neglected na ito. Napapabayaan sa MRF, napabayaan sa mga arong. Ang advice mingon yan, iluwas na yan, sakuhon, tiponon, daraon sa MRF,
kung dahil na talagang value as recyclable, kukolekta o po, nadarahon ta sa tuyang Central Imarep, tamagi po kita kaya ang plano na gibuon ng another project kung anong pwedeng paluwasan takaan. Tanganing dahil nagkakalat ang basura sa komunidad. Iyon, lalo yung mga Kung bote, yan no? ang mga bote, dahil makolekta Sir Mar, minsan, di laog kay tubig, diyan na nag-i-restart sa mga lamok. Yun, sana, Magiging, ano pa yan, hazard pa yan. sana makatagama ang lokal na gobyerno ning itong pang crusher kang mga bote. Tapi Igwa na po si Mayor, ay gwa na. plano kaan. O tanganing mag-ibo, arog kan sa piduran baga, na rirunot ninda yan, pati sa tabako, rirunot ninda yan, and then sisalak duman sa pag-ibo ka na hollow blocks. Pag kinag mo na sa arong, pagkabanggi, pag una mo, may bituon. Ngayon ko rin baga. Nakulang bagay iyan para mabawasan yung mga pigdadarata dyan sa, sanitary landfill. Yes, Sir Mar. Ayan, opo. Saro pa, Sir Mar, ito man ang mga ibang, nangangapudan man ako sa iba na itong mga pwede tapang pakinabangan, lalo na itong mga bado, sabi nila ng mga basurang bado. Opo. Dahil pagsabay, Sir Mar, sa residual waste, tipunon lang iyan, kukolekta ko may manggiraray, tagigibuon tang livelihood, duman sa mga kabarangay na walang trabaho, lalong-lalo na sa relocation. Ipagibo ta ki mga trapo, rags, o kung ano man, gibuon parang diit na livelihood. Ayan, very good po yan. Tabi, Opo, sige Sir Edwin, salamatan po sa oras po nindo sa satuya dito sa programa sa Boss nga Palibutan. One ring away. Automatic okay, so salamatan po Maritabi, and sana padagos lang ang mga taga-dara sa paggutob kan sa mga obligasyon man para sa pagmantinir kan kapalibutan at siyempre ang pag-imbelto na sa agrikultura. Okay, salamat tabi Sir Mar. Mabuhay po ang DCGB. Yes sir, mabuhay tabi. Mga tugang Sir Edwin Ribancos o ay si Mendo Kang Daraga, at the same time agriculture sa Sapuang consultant mi sa Laudato Si Farm, Laudato Si Agriculture Cooperative para po dyan sa pag-abot sa agrikultura. Mga tugang, standby lamang po. Mabalik po kita. Pagbalik ta, tawan ta po nindalan sa tuyang pagbisita duman sa lugar na pinagtanuman mini na Father Momoy nin bamboo kanakaaging taon. Binisita kung kumusta anong resulta na sa tabang po yang kan Ecosevers 2000 duman sa sarong lugar na pinasubli sindakan Pamilya Esteves para pagtanuman ka mga kahobinisan na may advokasya para po sa kapalibutan. So mamaya po, ito yung interview with Ecosevers 2000 kay President Dennis Borromeo para po mahiling ta kung kumusta na sa mga tinanumduman katabang taka ito so JC's Legaspi JC's pagkatapos yung inner wheel club na nagduruman mismo mga tugang 7 kilometers away from the crater kan mayon. Yung area magayong pong lugar, and then nailing ta po na sabi 95% kan itinanumduman mga tugang na sanggatos na na puon o kaya na propagules ning bamboo, yung giant, and then yung pong iron bamboo nabuhay po tabi, and then pigtanuman iba pa nga ng mga varieties yung native na bamboo duman po sa lugar. At yan po, pagbalik may oras na to, 10:30 na po ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement.
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. This season, your wishes are coming true at the Metro Wish Upon a Car raffle promo. 4 lucky winners will have a brand new BYD Sea Lion 5 DMI. But wait, here's more. We spread a joy to 65 more winners of minor prizes. 10 winners inverter refrigerators, washing machines, smart LED TV, TCL split type inverter air conditioners, and 25 winners of 20,000 pesos worth of gift certificates. See Poster Mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 241634 series of 2025. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artresin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alright, nakatulong balik po si Papa Mar. Sige po sa tiyang programa, Boses ang Kapalibutan. Data na dakop si Father mo nga. Baka nagsabay naman si Father sa celebrated mass ni Bishop Bong sa Centro Sublima dahil po sa 125th anniversary ay kan Nostra Señora de los Desamparados. Pinigigibo po niya na misa. Alright, bueno, padagos po kita. So, sabi tangani, mga tugang, naging parte na kanabukasyon ni Father Momoy ang isulong mga tugang ang pagtanom ng bamboo. Because kadakol na variety po ang bamboo na pwede pong itanom depende sa paggagamitan. And then, bako lang sa pag-prevent para magrase ang daga, kundi nakakatabang para masurup yung sa mga ati po dyan sa tuya pong palibot. So, mga parus baga na maati, yung carbon dioxide, 60% ang nasusurup kang bamboo based on studies ka mga scientifico. Pagkatapos nakakapagbuga pa ng oxygen. So parang 2 birds in 1 stone na. Di pigsulong niyan para magkaiguning dagdag na hanap buhay. Sulong kabuhayan, sulong kalikasan tabang sa kabuhayan, di ba? Ayan po yung yung advokasya na nakapag nakapagtabang ka pa para mapababa mo pag-init kang kinaban asin ang pagrasay kan mga daga, and at the same time nakakatabang ka para magkaiguning oportunidad maghanap kaiguning hanap buhay o livelihood ng mga kababayan ta.
yan po ang magiging magiging kapalit o katrukis na kan mga kahoy na padagos na pong nawawara, no? Para mapreventaran tayo yan na magparagamit ng kahoy ito. Marami na pong mga produce hali po sa bamboo na napapakinabangan sa construction, sa tuya po na furnitures, pati na sa mga pinagagamit ang utensils na hali po sa bamboo. So, ngunyan, kanakaagi pong taon, sa tabang kan JCI, Rotary Club, kan Inner Wheel Club, kan Boses nga Palibutan, DCGV, nagkigo po ning pagtatanom nin mga bamboo. Igo dyan na tinanom sa Padang, may tinanom duman po sa may Kagsawa, tapos duman sa Kamalig, and then digdi sa Santo Domingo, dyan po sa San Fernando, in coordination mga tugang with an environmental group. Ini po na Ecosavers 2000 founded, ang presidente po dyan si Sir Dennis Borromeo. Pinasyaran po sa lugar, and gusto mi po na ipresentar sa Indo what happened duman po sa itinanom mga tugayan, ano na ang pinagigib ko niya kan Ecosavers 2000 para mas mapadakul pa ang bamboo dyan po sa lugar. Okay, ready na ang BTR natin, Nald? Okay, mga tugang, ini po ang sukuya pong special mission kanakagi pong aldaw. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Mga tugang, binalikan ta po ang plantasyon akan bamboo digi po sa Barangay San Fernando, sa Santo Domingo, Albay. Ini po so tinanomi 1 year ago, kairibaan Boses kang Kapalibutan asin ang Ecosavers 2000. Pagkatapos sa tuyang mga kapartners ka mga nakaagi pong mga taon. And magayon po na bareta dahil sabi po ni Dennis Borromeo, ang presidente po kan Ecosavers 2000, na almost 95% ang nabuhay duman po sa mga tinanom mini na Padre Momoy asing kang grupo na mga giant bamboo and iron bamboo dito po sa lugar na ini. And gabos po ini buruhay na asin magayon na pong pagilingon darakula na. Konta po kay Dennis ang mga impormasyonis pamanangod po diki. Then ano ang ginipo po nindo na pag-ataman digdi sa mga tinanomtang mga bamboo para maging mabuhay talaga asin magayon na ng pagiling-gilingon ko niyan? Primero po, Diyos maray na aldaw sa gabos na nagdadangog sa tuya. Ang primero po pong ginibo, tigmaintainer mo po ang primero ang kudal. Ang problema talaga digdi ang mga kahayupan, pag nilaog po ining masasayang sa tuyang mga ginibo digdi. Kaya ang pag-maintainer talaga ang kaipuan na gibuon digdi, nag-grass cutter po kami monthly para mahiling mi kung ang sitwasyon kan tinanom kung buruay sinda o o nag-improve, may improvement. Ano po? Nagkaga mga abono? Day po kami nagkaagi abono. Kumbaga sa mga bunot lang ang tigkaagmay para ma-press ko ang niya. Ayun. Ang puon niya. So sa experience po nindo sa pag-mantenir na magtalubo ini, ano po ang mga pwede tang hirap sa mga kababayan ta? Mas magayon po tig-encourage ko man ang gabos na mag-join sa muya para mapadakol ta po ini. Pasil man sana ang pagtanom. Siguro sabi kang nagpatanom ka ni,
after 3 years pwede ta na inikwaan ki seedlings. Kaya papadakulon ta inidigdi sa San Fernando. Ay, ano yan, magibo ka mo ning nursery? Iyo po magibuman po kami ki nursery para matawan miso ibang barangay kung muyaninda mag-request. Yaw na pigdigdi sa San Fernando mismo. Ayun. Ngunya na nagtutuga ang bulkan, ano po, dahil man apektado kan pag-abo nga halimbawa? Dahil man po abot digdi. Kung minsan umabot man siya, kung habagat, nagurabagat, minsan nakaabot man digdi pero bako grabe ang dahil man apektado. Bako dahil man. Ayun. So ano pa ang mga gagibong po nindong ano yan, pagmantinerigdi sa lugar? Pero sa pagkudal talagang nailingtan na dahil makalaog di basta-basta kadara kulang mga butong tabi ang ginamit man. Iyo po, kay puan mi po kaya ano na kami kay mga barbed wire, kay puan talaga barbed wire. Ta baka kung magtugot po si Sir Pepe, ma-extend po kita. Tapos ini po ang priority mo niya na taon dapat ma-prepare mi su nursery. Bako lang sa bambo. Ikakaagmi po digdi, may mga extension na kaming kakaganan, yung mga nursery. Sa Lidong, tig-offer man ni Father mo sa Lidong. Digdi, ang ipa-priority mi kaya butong, yung bambo, tapos mga local trees. Ini po na sa lugar digdi sa San Fernando, muya ko talaga matanuman. So tinanuman tabaga dati. Kaso na timing na pakatanom tanang binaha kaya ubos, sabi ko matanom kita sa taas na. Ayun, opo. Kaya ang pakiurong ko man po sa mga taga San Fernando, lalo na po sa may mga kahayupan, na pag nagtanom na po kami, pwede gakudan sa mga ano, o kaya irayo-rayo ninda sa tanom para mabuhay kimaray so mga bambu, lalo na duman sa mga parting sa lugar. Nakita man sana, para sa tuya man sana po ining tigigibuming ini. Bako po ini para sa muya lang, para sa gabos po ini. Opo, nga kaibahan natin ito si Kapitan. Sana makapagpasar ang konseho ng ordinansa o ang munisipyo na magbabawal sa paglawog ng mga hayop dito sa lugar na ini. Iyo po, magibuman po kami ki surat. Resolution. Iyo po, resolution. Para aram po ninda kung ano tigigibumi. Opo, okay. Then, gumusta na sa tuyong mga pag-iriba sa Eco Service 2000? Ngunyan po, okay man po sila. May mga date lang na problema. Tapos iba kaya, may mga trabaho na. Dahil na po sila nakakatutok talaga. Kaya may mga baguhan man. Kaya gari man sana hade, maabot, mahali, arugya. Ayun, pero at least kung umali man yaon so ideolohiya at sinso sa indong advokasya. Ayun po, dahil man po yan na babago. Kumbaga, may nagali man sinda, pero pagbalik ninda, nagtatabang manggirabi. Wag ba, Sir Dens, dakula yung pagbabago, no? Yung journey nindo from simple na itong pagkuaning mga basura sa mga kali, as in maging sa kadagatan, ngunyan, yaon na kamo sa pagtanom, and tree growing ang pigigibon nindo. Iyo po. Yun na po ang kumbaga sa grupo may priority mi talaga mo ang pagtanom. Nagre-recycle man po kami. Kumbaga sa mga okasyon, ngunyan may pigano naman kami para sa fiesta. Mga recycled naman ang gagamiton mi duman. Ayun. Para ma-encourage ang iba na dahil magparatarapok ibasura. Iyo po. Kumbaga gamiton giraray. Kung itatapok man, itapok sa tamang basurahan. Yes. Number one na problema man digdi sa San Fernando, sa mga kalat-kalat, lalo na duman sa MRF, dahil tigto pakaray-kimaray ang pagtapok. Dapat bago, sa harong pa lang dapat, isegregado na. Isegregate na dapat nindita. Kaya rakman ka iwawalat pati yan, basta dahil nakasegregate, iwawalat, hindi minabata dyan sa, lalo na dyan sa may simbahan, grabe dyan ang, talaga, dapat madisiplina naman ko ang mga nagtatapos. Mas possible nga ni, dahil nang itaong basura na hakutong ka munisipyo. Kuta na mahalon pala ang pagbayad ka yan, pagtapo ka. Oo, milyon yan sa rong taon. Isipunin po nindo, 5 pesos gayod kada kilo. O pirang tonelada yan, alos ural daw. Tabangan tapuan sa tuyang munisipyo. Sa tuya man sana po yan. Mabultada, kumbaga sigitang aragrangay. Sa tuya man sana hali ang problema. Sir, let's balikan kaito, bago kita nagtanong ki bamboo digdi, may mga pigtaranom kitang mga kahoy na
na sa mga kumbaga endemic o kaya native digdi sa tuya pong lugar. Kumusta na po tabi? May mga nagkaburuhay man po. O yan nga ni po. Darakulao na siya. Anong kahoy yan? Rainbow tree. Rainbow tree. Bagras. Aha. Bagras. Ayun, no. Ayan po tabi, dakula na. Halos dakula pa sa tabay ko. 2020 tinanong. Dakula na, no? Po, manday lang. Yan, bako lang po yan. Yan, babaga. Yan, ini po na, no? Ini ano yan. Mga sambulawan po ini, mga hardwood. Mhm. Di na namin, ini kaipuan po ini, mga local trees, mga, kumbaga sabi, yun yan ang tigagamit ng mga Kastila na to, ki galyon. Yan po, saro sa tigagamit. Ano yan? Ready for transplanting na yan? Ready na po yan for planting. Ayun, no. Okay, di-send po nila itatanong yan. So, muya po maghagad, magdigdi lang po. Kamuya may man po kaya, maiwagas yan, maitanong talaga. Ayun, opo. Oo. Ayun, so maging pilot area ining San Fernando. Iyo po. Bako lang po yan, dakulo ng mga local trees, mga atipolo ngayon, ato kaya. Opo. Yan ang kaipuan tang gibuhon. Okay, Sir Dens, baka po may dagdag kang gustong ipangapudan sa mga kababayan ta. Bako sa nagarong taga San Fernando kundi sa bilog na. Ngani na makatabang kita na maibalik ta ang magayon na kapalibutan dito sa tuya pong lugar. Pangapudan ko po sa Gabos, bako lang po digdi sa Samuyang Barangay. Issue baga po ang mga baha sa tuya ko yan, lalo na ining mga flood control. Ang tunay po na flood control, ining pagtanaw. Natural po ini. Pagtarabangan ta po, aram ko po, bako pa hudyan ang Gabos. Kaya po ta po magtarabangan. I-mindset na po na kaya po ta magtanong. Maski sarong beses sa sarong bulan, nakulao ng bagay po yan. Kaya po, ang grupo may po nag-encourage, bako lang sa taga San Fernando, nag-invite na po kami maging member o kaya maging kami, ma-create po kami mga dari chapter kada barangay. Ibabalik mo si dati. Dati iba kami sa Salvacion, Buwatan, Santa Misericordia. Kaso talagang day na asikas talaga. Kumbaga bako sa isip nila para dumalo. Pero ngunyan talaga, sana tabangan kami kang mga iba. Lalo na po ining mga SK Kuta. Yan, opo. Sarap po ini sa... Kaya ko aman sindang programa para sa environment. Oo, iyan talaga ang kaipuan nila. Yan ang... Sana magtarabangan kita. Iyan lang po ang pangapudan ko. Magtarabangan po kita para mabaguman lamang. Kumbaga, bako pa dyan ang Gabos. Opo. Para dyan. Ayan. Thank you very much. Sir Den, salamat pong Ray. Salamat po. And ini pong pigigibunin do. Mga sana mag-update kan iba pang mga karamihan. Escape agad. Iyo po. Batabang po kami. So yan po sa tuyang pag-iipan kay Sir Dens Borromeo. Maupo po na mayon na nag-aktibo ang espaltos ng organization na maging parte yan na pagpapalitan na ining magayon na kapalibutan at makalim ining bamboo nagula ang pong bagay ini para sa carbon sequestration pagkatapos tao po nin oxygen sa kaya pong kapalibutan. And then syempre ang pagmitigar sa pagrasay ka mga daga, mga kasalugan, nadakulang bagay po na tama itong sabi ni Sir Dens, hindi po sarong natural na paagi para po ma-preventarantaan mga flash floods o ini pong mga mag-serving flood control sa natural na paagi. So sa inyo po ka po na sa tuya po kasi sa botan hindi pagtarget ng bamboo. Target po ni Padre Momoy na at least sa kada barangay magkagawa ng nursery kasi magkagawa ng plantation, tangani po na gabos kita makinabang. Kapag abot po kang panahon, ini po na bamboo, yun ang masalida sa mga kahoy ta na dito pong nawawara. Na ngunyan nga ni, dito man nabigsa sa didakan kan grupo ni na Sir Dens Borromeo, ang Eco Service 2000, tangani na maibalik po so dati na mga nakaugalian kasi nakadakulaan pati na kan mga gurang na talagang naging parte na kan sa buhay na magtanong po ng kahoy. So sa indo po ka boss, salamatan po maray
From Boses sa Kapalibutan, live, hali po digdi sa San Fernando, sa Santo Domingo, Albay, digdi po sa sarong lugar na pinagtawan man yung pagkakataon ng Eco Service 2000 ni Tio Pepe Esteves na maitanom ang mga bagay na hindi po sa inyo pong lugar na kulang marahay. So sana mapahiwas pa ini na lugar na ini na ipinagtaon digdi pinagpasubli digdi po sa Eco Service 2000. Magayon po na ining mga bamboo, mga giant bamboo po ini, pagkatapos iron bamboo na pinagtanom digdi sa nabay so inigwil, tapos yung JCs na nagtanong po digdi kan mga nakaagi pong taon, and mga 2 taon pa may pakinabang na po kita digdi na pwede na kukuhaan po niya itong gibuho na pantanom. Arog kang ginibumi ka itong July 2021 na kami na Sir Dens nagkagawa ng training duman mismo kay Engineer Reynoso duman po sa Padang kung paano magkuha itong mga mother ano yan na pwedeng pagkuhaan po niya seedlings hindi po sa tuya pong palibot. So sa inyo po ka boss, thank you very much and good morning po and pagpadagusta sa tuya pong pagantabay as in pag makulog para po sa tuya pong kapalibutan sa Mother Earth. Thank you very much. Ayan. Mga dugang yan po tuya pong special mission. Binalikan ko ito po na lugar na pinagtanuman ni. Medyo lang makunyan, mamundo ta, so tinampo po dumanarangka na. Jaro na salog tabi. Dipisil na makalawag ang auto. Kaya motorsiklo at sa kalakaw-lakaw ang armasta para makaabot po sa lugar. 7 kilometers po ito from the crater. Magayon ang lugar siya, pantay siya, tapos ako na awot, na kadakol po nakalawig duman na Karabaw Buda mga baka. Kaya ito pong lugar, so plantasyon duman, kinagam po tabi ng kudal na matibay na nga daing may basta makalaog po duman. Okay, so 1 year pa lang ito pero darakula na. And so mga 2 to 3 years pwede na po na mapakinabang ito makuha na ng mother para magibuhan po magkagibo ng seedlings ning propagules, makagibo po ning pantanom, ibubugtak sa nursery tangani po na may barios po yan sa iba-ibang mga lugar dyan po sa Banuanga, Santo Domingo kasi sa iba pang mga lugar na naipo po nin mga similya nin bamboo. Okay, so hopefully mag-materialize ito po na kunyan na plano na Sir Dens na kada barangay sa senda mga chapters makabugtak mga tugang ni nursery. Tayo man po ang kamauutan ni Father Momoy na pag-abot kang aldaw mga tugang ma-realize ito pong plano na magaganing massive na pagtanom po ng bamboo sagko dyan sa mga lugar na dating pinagkwarihan mga tugang kan mga quarry operators dyan po sa Maymayon Volcano. So tayan po sabi nga ni yung bamboo is a renewable resource, di ba? Depende sa klase ng species, ang bamboo pwede po na ma-harvest mga tugang sa 0 hanggang sa 5 taon. Compared sa mga kahoy na may nabilang ng dekada. Yung versatility ng bamboo, mga tugang, bilang substitute para po sa hardwood, nagkakaigwa po ng pag-operasyon ng dakulang tsansa drastically para mabawasan ito po na mga kahoy na pigpaparan sa mga kandagan na dipadiit na po ngunyan. And then, yung bamboo nakakapag-absorb mga tugang ng greenhouse gases. Mina-absorb ang bamboo ng carbon dioxide as in mina-release ng 35% o sobra pa ng oxygen sa tuya pong kapalibutan kumpara sa equivalent stand mga tugang kan hardwood na mga kahoy. Tapos makaskas po siya, amazing ang growth rate, makaskas po siya na minatalubo ang bamboo mga tugang minatubo sabi po kan mga pag-aadal nin 3 feet kada aldaw. So daing pananom sa planeta na nag-feature kan faster growth rate. And kapag ini po in-harvest,
matubo na naman yung bago mga tugang na shoot hali po sa extensive root system niya na nangangaipuan po ng additional para po sa additional na pagkultibar asin pagtanom mga tugang. So baka kita duman. Tapos very little ang waste dito sa na po ang nasasayang sa iya because after harvesting virtually kada parte po kang pananom o kanil pong bamboo pigagamit mga tugang sa wide variety of products. Hali po sa soil enriching mulch, yung mga dahon niya, hanggang sa beautiful furniture, chopsticks, every part of the plant, mga tugang pwede pong magamit. And kunyan, iguana ng mga bamboo tiles na pigmamanufacture. And then mga scaffolding, mga tugang. And mismo, yung paggibo po na structure, mga tugang sa paggibo po ng mga building. Dahil mo kayo po ng fertilizer o pesticide o herbicide and unlike ang ibang mga crops. Tapos soil protection pa siya. And then, ang bamboo, mga tugang, nabubuhay sa manlain-lain mga tugang na kondisyon. Pwede siya na mabuhay mga tugang sa mga panggang na daga. And pwede po siyang mabuhay mga tugang sa mga may tubig lalo na. And then, nakakatabang para mapreserbar ang vital moisture mga tugang sa daga. So, from low wetlands to higher elevation sa mga bulod, ang bamboo na bubuhay in a wide range of climates, mga kabayan. Ayun, very good So, congratulations po sa EcoSavers 2000. Ipagpadagos po ninyan Sir Dennis Borromeo at sa kakang grupo. Igwa na nga sinang recruit duman ng mga senior na, pero talagang maliugot po sa pagtanom. Salamat po sa Indotabi, mga kapartners. Pagpadagos natin yan. Okay? So sa Indogabos, mga tugang, that ends our program for today. Sa pangalan po ni Father Momoy Borromeo, asin kambilong ng tropa si Kuya Nal, dyan po sa Lado Technical. Sina Jenny, si Nicole at saka si Shara sa Newsbase. Asin kami ka Force Patrol. Piring man si Sir Dennis Borromeo, nakasabay ta. Kanay ko sa Bruce 2000 sa mga pag-ariba. Piring man si Sir Edwin Ribancos, kasabago. Kasi pong first part para po sa pagtukar kang food security and food sustainability sa pong kapalibutan. Ako po si Marty Love, thank you for giving us company. Sagod po sa masunod na Sabado sa sarapang edisyon kan programang Boses kan Kapalibutan. Thank you po and God bless the Philippines. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay.